Tovar kelang me pulote hai guys. Hamren, second Hamren atovar lo labang. Lapu ho, lapu lang. Rongpharpi nang pulo ke kumarli. Bhai nini ta nopak ot dong bhai. Saidu a-salary ko-an lo labang lo. Rat chini kangtung abang ke. Non apply longlelo. Non apply longlelo. Non exam. Second question ma lapulo, nanglitum Saidu apok-et lo ma nanglitum? So, hello family, angton hantar ningsam keme kardom. Deho lapen labang lo pulo tangte dia parnisi itum Saidu atum pen an cho ahut he la last apart lo. Lasi non ephrang abangke apart abang le langpon thuik non kardom. Guys, non abang he di an chotang-et jatang-et pen non abang ke kebar po jo. Lapen party atum. Guys, lapen abang ke laso sosma dia mo Satgang ok namdam ahut he. So mo isi nangchenam lo. Kopi aphan ma pulo tangte di la bike kevek ahut he. Emek er hang titi lalo. Oh, guys, dah, de, dah, bar ne. Hala ekta group abang he, bar-et lo non netum a-group an cholo. Sai, hi pun. Oh, hi, hi. Hi. Yo, bar po pulo itum ta. Oh. Can open dami. Can open dami, guys. Atovar heno pik jo, guys. Adim lenglote nangpaklangpo. Lasi kedam ma. Jo, tovar kelang me pulote hai, guys. Hamren, second Hamren atovar lo labang lo de. Wow. Me o de. Aphi atovar aphrang si do, aphrang atovar aphi si do. Karbi pen. Lapu ho, lapu lang tu. Jo, don atum ekdom view point hedi langmepik an. Pen jo, arleng do netum ma. Jo, lapu Saidu ta chepaduk. Super bike dang pulo tangte hapu si bi-et lo. And jo non di waterfall along lengle aphrang aphrang dak shoot chom lang pu jo. View hedi me langmepik an. Oh, don atum dambomlo jo. Non abang lo pulo tangte. Mo lenglote hedi ekdom cinematic pen nangpaklangpo de nanglitum aphanta. So guys, non abang hedi. Dekhiye. Jo, a-ticket en-et jat-et lo. En-et pu kali de. Hum-et lo. Hum-et lo pu abang. Non abang hedi a-ticket hum-et jat-et lo lapen. Dekhiye. A-ticket kejor athai lo pulo tangte dak lo. Lapen jo actress atum lo pulo tangte. Konat adim lo ma pulo tangte Lihonjar waterfall. Lasi non explore dampo, nanglang-an bom. Kelang dam ik khok ong ong lo. Son lo, adim ne. Netum ke non si first time lang de ho vangve pin nang puyat he. Oi, chorbom, chorbom. Nangdunde lo. Het ki, bang ho, dara pen na. Son lo. Adim e kelang aphan excited lo ma? Excited, adim tame ke 1 month si sel lo. Oh. Yo. Group thepik. Ha? En up chor tame lo guys, lake. Guys, lapu malom ke ingreng sai lo pu masi. Oh, group thepik ah. Ide yang er lo. Waterfall kelang dam hedi. Rengmesen akam kali, guys. Exercise, exercise yo. Oh bhai, kelang me he. Exercise kali ko hajar size lo. Jo don atum non ke hem kim thai lo jo. Langmepik an lo. Oh guys, oh bhai. Kelang me he. Woohoo! Ya ho, hem asor atum ke kat lo lo ya ho. Oh, langme tanan lo de non he, Lihonjar ta. Oh. Yo, guys. Finally, guys, non abang ke waterfall along nangle chit lo yo. Kelang me. Bye. Ana cepat dup ane di nangle chit lo. Pini ane yo. thengpi apot suki ekdom semar leplep lo yo. Langmepik lo. Abang ke hen over en dai mi angdeng an yo. Waterfall ta lang-etlo, jat-etlo, pare non abang ke hen op. Ke-en dam mang kali de. Kethum, kechor dam-i ma kethum dam-i. Lalo. Oh, bapre. Lapu hem asor hedi. Ekdom hen over hek lok lo lagi. Oh, wah. Rongtharpi nang pulo ke kumarli lahai lo. Latum akur hedi. Kam klempik. Finally, non abang hen up nangchorlong chilo, guys. Guys, non abang ke kethap lok lo yo. Ako thomam thu le. Nang ante hen up chor thoma. Yo, nopak ot dong lo, guys. Yo, bhai nini ta nopak ot dong, bhai. Yo, guys, ekdom atovar hedi prekpik an. Cherso vet jo. So, don atum non abang ke ahen o van-et jat ali yo. Kangting lo yo, non time nang lo tangte 5:30 lo yo. Ke non abang chor-et jat ali yo. Kedampo. Non abang ke. Damnang dei. La saidu atum anta hem thonu nanglang mati ne abang masi dam dap prang ko pulo. Non si nanglang yo, lang yo, guys. Non hedi 6:30 lo. Ingtingpik lo yo. Non ta flashlight pensi video sema. Anke hedi current ta ave. So, don atum, apamo first video along pen ta nangpulo, mo an nangpaklangpo pu. Non abang ke latum ta hem dampo, masi thonunpo pu ya le he, masi, mane nanglitum question dothu ong hedi, nangpathandetpo mate neta hedi, nangthandunpo pulo, nanglitum aphan. So, don atum non abang first question abang lapulo, saidu a-salary ko-an lo, labang lo. Rat chini kangtung abang ke. Ya, ne salary he. Abang sono 20K above lo asapso. 20? 20K above. Fix, fix e than un-e lo bo. 23 lo tiko abang chini. 23. Do la do lang he. Okay. 23 lo. Ante kopi a-job pulo nang along ke? Ne department abang ke General Administration Department he, DC office alongsi kelong he. DC office. GAD pen. Kali nang exam etokdun he. Third grade ma yong fourth grade, fourth grade di. Lalo, lapen mo pen update malom lote exam lo pu di laso apor he. Oh, third grade abang 15 10 lo, non December 15 lo. Oh. Third grade abang non komat masi apply hedi, la study permit non apor dolang he. Oh. Pini ke 9 do pu. Oh, sorry. 10, 10, 10, pini ke. 11. Oh. 11. Sorry, sorry, guys. Non ako pini ke 5 days lo, do ke. 5 days. Apor dolang. Anta apply dun ne longlelo bon non ne. Apply dun mane longji he. Non apply longlelo. Non apply longlelo. Non exam lo, exam apor lo. Current ta damji lo de. Current ta nang question number je bang jokke de lo. To, to, non, non, continue, continue. Nang kopai si langlo pini ke. So, non next question ma lapulo, nang saidu kopi pusi video upload le detlo pu. Laso question abang chethai banu. Mane non lo me video upload le pu abang hedi, mane apor ta longle pin mati. Apor le long sitame hedi. Sunday, second Saturday, Sunday lahai ke longlo pulote, la kasel le lote arni abang ta office damnei amat. Oh, kalang lo. Hem abang lote aju koson video selam mane lapu hapu ta dam longledet mati. Mane abang hem vlog sitame selam ingtungtedet he. Pare office pen lang sitame lak o titi mati. Lak o, lak o. Klem bom lapu hapu damver vangver nai pu ma hedi. Lasi apor longle pin amatsi video la-an pipe he. Oke. Anta start bom lang bo. Oh, upload bom lang bo. Lasi mathalo non hedi, non starting pulote ekdom continue pipo pulo. Pare ako mo mentune office pen, office damlo pulote ako la golo pulote klem ingtungtedet titi he. Lalo ti. Athe mane office along ta kam dopiktik lapen abang ke hem ta nangle-et ta jo ako video shoot nanglang pulote un-e mati di lalo. Lasi sakuri do ta joi keke don atum ili kelangdunsi hedi kangdai mate he latum sungpik. Koson lo nang chethan chom tha sungpik ma mate isi a-medium ma mate joipik lo sakuri do. Sakuri klem abang hedi sungpik ta kali, joike ta kali pu jat he. Mane angbong lo, mane apor ta la-an ta longle. Tame long ta Klem ingtung te, kaselet ason hedi. Laso bo, laso alam lo. Mane, pulo office a duty mati. Office along damlote, apor hahai ta chimlai un-edet mati. Pini ke nang 10 baji pen office start do pulote 5 baji an, 5 baji mentune ke 6 baji, 7 baji ta ledet mati. Lahai ajoine pensi hedi, apor ta longle sungpik nang na. Anpare mentune 5 baji vang longlo pulote hedi. Anpare ako joi ke son he, aram long. Pu son o, office akam he, sakuri ke lason o. Non next question abangke, oh, ne riso-etlo, guys. Oh, ne ot lawan. Choklo. Oh, choklo to. To. Lapen non next question abangke, nang Saidu kopi apotsi akop therelo pu. Ye, to, ba. Than da. The kethe olo di, ne amo ta pu pu-etlo seta. Than ta pi pulo nang kop therere. Lahai ke di mane la dang nangthan son hedi mane sakuri klem atum lason ta ho mane la-an e, kam hai la-an akam klem nangne mati di. Klem nangne la office puta. Ingni lun ajan mati ko, lahai ajoine mane, cho sitame la-an e choche. Mane ingni lun nei mati office along ke. Alom sovet kam do pulote la klemdet pen ako kam avelo. Mentune ke mane jakongpi akam keklem jok mati di. Laso apot le he. Laso apot lo mane, son o. Sitame ne kok. Sitame ne la he. Mane ne lapulo. Kam klemkledet apot, mentune kam klem lason he. Office akam he. Pulo. Lalo. Ake than ke selo ko ne ta. Abangke, second question abang lapulo, nanglitum Saidu apok-etlo ma, nanglitum pu question ta do lasi Saidu abangke apok-et ke kali, bonsitame halapu, lapu ahem asor abang ta Phangchopi, ne kevan abang ta, ne hem asor abang ta Timungpi mati, amatsi isivetlo mati, Phangchopi pen Timungpi amat Saidu chehangdet. Lapen ba kachelang selet abang nangne dei. Don atum lason chinghon thekning, jat thekning, chelang thekning lalo. Karbi hijan pulotangte di, la-an sose si chinghon thu thek nanglang ako. Lalo. Non netum kachinghon pente ako lapen abisi chinghon thu nanglang don atum. Ante pini question lahai abangke la-ansi kangtonlo lapen do thulang pulotangte mo ha Kokrajhar he kedam humoi. Ako nangarjupi thupo lasi kopima nangkarjuji ason dolang nangarjuji non lapen nelitum September hedi, September a-date abang fix pedelo seta dampo. Damji. Saidu atum ta Kokrajhar vangji hedi. Vang, damji. Vlogs ke theklong pame pu. Theklong pame pu, fully enjoy theklongpo don atum. Lapen non abang pulotangte la-ansi ingtonkokpo athe mane ne riso-etlo don atum. Camera stand avedet mane lapu. Camera stand ave lapen jo flashlight hedi. Kaprek aphone pensi kapatur si jo non netum video nai shoot pi la-an nai chepaduk pilo don atum. La-an jongsi nanglitum jongsi hala subscribe pu long subscribe tekang kelang pulo teng teng te. Subscribe jano ekdom pura mane chinghon abang ke dovek ne. Lang-o isi thai di hala subscribe tekang klek ko bi tekang ko dei. La-an tame lo. Non subscribe lo pulote mo next vlogs ke nangtum Kokrajhar sitame theklong pame theklong pamepo don atum lalo. Kokrajhar damlote nangtum aphan ne pajirvekpo ekdom Kokrajhar apirthe Bodoland pura ekdom pura paklang pame pulo atum aphan dei. To, nasi bye bye. Subscribe le bino. Bye bye. Nanglitum tame akimi lang pulote dei. Like, comment, share ke tengne ri no. Pare channel along akimi lang pulote, ha? Kimi lang pulo tangte. Kimi lang pulote, lapu bell click click o dei. To, pini an lapulo, ano. Pini video la-an avelo dei, don atum. Bye bye. Bye bye. Bye bye dei. Bye.